Please stand for the Regina Coeli. In the name of the Father, and of the Son, and of the Holy Spirit. Amen. Queen of Heaven, rejoice. Alleluia. The Son whom you merit to bear. Alleluia. Has risen as he said. Alleluia. Pray for us to God. Alleluia. Rejoice and be glad, O Virgin Mary. Alleluia. For the Lord has truly risen. Alleluia. Let us pray. O God, who through the resurrection of your Son, Jesus Christ, gave rejoicing to the world, grant, we pray, that through his mother, the Virgin Mary, we may obtain the joy of everlasting life. Through Christ our Lord. Amen. Glory be to the Father, and to the Son, and to the Holy Spirit. As it was in the beginning, is now, and will be forever. Amen. Glory be to the Father, and to the Son, and to the Holy Spirit. As it was in the beginning, is now, and will be forever. Amen. Glory be to the Father, and to the Son, and to the Holy Spirit. As it was in the beginning, is now, and will be forever. Amen. Please kneel for the Jubilee prayer. Father in heaven, may the faith you have given us in your Son, Jesus Christ, our brother, and the flame of charity enkindled in our hearts by the Holy Spirit, reawaken in us the blessed hope for the coming of your kingdom. May your grace transform us into tireless cultivators of the seeds of the gospel. May those seeds transform from within both humanity and the whole cosmos in the sure expectation of a new heaven and a new earth, when, with the powers of evil vanquished, your glory will shine eternally. May the grace of the Jubilee reawaken in us, pilgrims of hope, a yearning for the treasures of heaven. May that same grace spread the joy and peace of our Redeemer throughout the earth. To you, our God, eternally blessed, be glory and praise forever. Amen. In the name of the Father, and of the Son, and of the Holy Spirit. Amen.
Ing magmisa tamo po'y Reverendo Padre Elmer D. Magat. Dalitanan tayo ing Ginoo, uling mitmuyang kaligayan. Ing Ginoo yung sikanan ko at pupuryan ke, ya ing talapagligtas ning biyeko. Alleluia. King lagyuning ibam po ning anak ampo ning Espiritu Santo, Amen. ing ginumantabeya ke kayo. At keka antimuren. Kaluguran kong kapatid kang Kristo, adwan tapa mo ing patawara na katamu ning Ginoo, batang maging karapat dapat magmasusi kareting banal a misteryo. Aminan ko, King Diyos, Ama pamakalulu at kaya kayo kapatad, ing mikasala kumbina, king pamisip, pamangamano, ang pampamanyapat king marok, at king pamagtamad kong gawa, king mayap, asukat ko sanang depat. Kasalanan kong mabayat. Ulinitay panigapu ko kang nuan a Mariang Kapilanman Virhen, karing sablang anghel ang pong banal, at kaya kayo kapatad, ing ipanalangin niyo ko king Diyos, aginutang. ing Diyos sa lubos mayupaya, pakaluluwa na katamu, patawara na langan ding kasalanan tamu at idala na katamu king biye alangangga. Amen. Ginoo pakalulu, Ginoo pakalolo, Kristo pakalulu, Kristo pakalolo, Ginoo pakalulu, Ginoo pakalolo. manalangin tamu. O mapamakalulong ibpami, ing grasya mo, yang makapagbanal kaya kaming makasalanan, at babye kanwanan busal ning kasakitan mi. Emo pagkait ing kasaupan ampong kalam mo, ban ing ninumang maging kakulangan, nanuman maging kakulangan ning kasalpantayanan mi, ganapanana naman ning tetaganing pamagparati mi. Itiadwan mi king kapamilatan ning ginuming Hesu Kristo anak mo, ang mabibye ampon magari kambemu king kametunganing banal ay Espiritu, Diyos manggaman king alangangga. Amen. Pamamasang ibat king libro ning dapat daring apostol. Kay bat ning makabang pamibadbaran, tinalakad i Pedro at nga nang migsalita. Kapatad, masalang baluyo king kanitang minuna, ing Diyos, pinili na ko busalyo, ban ipanaral ko ing maya pabalita, karing pagano, bareng damdaman at layon lang maniwala. At ing Diyos ang makakilala, king isipan daring tao, pepakit na ing tula na karing pagano, king kapamilataning pamagkalub na karela, king Espiritu Santo, antimonong makanano ning pigkalub kaya katamu. Eno gewang aliwa kaya katamu, pepatawara no ring kasalanan, paulining pamaniwala ro, inya nanungeni ing sangkan, bakit buriya pang panyabukan ing Diyos, king kapamilitaning buriyong ipapusan karing aglagad, ing metong abage, ita mo mismo, ring pipunpunan tamo, erayabot, pisanan, makanian. Ita mo paniwalan tamo, kinging kakatang kaligtasan, kalupaning karela, miyabye king kapamilataning grasya, ning Ginong Jesus. Alang may kabulad king mabilog akapulungan, kabang makiramdam la king balita dari Bernabe at Pablo, tungkol karing sablang mala
at makapagmulalang bage depataning Diyos, king kapamilatan daring busaldang, daring pagano. Inyang mayari lang megsalita, isantiago naman ing migsalita. Kapatad, nga ng migmula, pakiramdaman niyo ko, kay batibat na pamong lerawan Simon, nung makanano ng minunang pepakit ning Diyos, ing kayang masabal, karing pagano, inyang karela at inyang piniling balen ang maging sariling kaya. Makayagpang lubositi kinginula daring propeta, antimo ing sasabyaning kasulatan. Kay ba't naniti magbalik ko nga naning Ginoo, at italakad keng miyuman ing miragsa ng bale David. Ibangon keng pasibayo at ibalik ke king sadya ng leguan. Kadita ding sablang tao, panintunan de ing Ginoo. Ding sablang pagano ay nauskot piniling maging sariling kako. Itiyeng sasabyan ng Ginoo, ape pabalo kaniti, king panahon ang malambat ng linabas. Para kanako, nga ng tinuglong Santiago, eta mo sukat pakasakit para karing pagano, ing pamaglapit da king Dios. Bagkus, sukat tamong sumulat karela, king makagyo na ing manginlaglang mamangan, king isa mang midungisan, ulining iti midawon karing Diyos-Diyosan. King maninginlagla, king pamakipangalugod, manginlaglang mamangan karing karne daring animal, apeterang epeparayan, ampong king pamamangandaya. Uling malambat ning mababasa ing batas ng Moises, karing sinagoga, balang aldo ning Sabat, at ing kayang turo, mi panaral, king balang balen. Ing amano ni Ginoo. Salamat, King Diyos. Ipasyagyu ing makapagmulalang dapat na, karing sablang bansa. Ipasyagyo ing makapagmulalang dapat na karing sablang bansa. Dalit kong bayong dalit, king Ginoo. Dalit ka king Ginoo, o meto yato. Dalit ko king Ginoo, at puryanye. Ipasyagyo ing makapagmulalang dapat na karing sablang bansa. Ihayagyu aldoldo, impamagligtas na kaya katamo. Ingkayang kayo pa yan karing bansa, ipasyagyu, at ding makapagmulalang dapat na, karing sablang tao. Ipasyagyo ing makapagmulalang dapat na karing sablang bansa. Karing sablang bansa sabyan nyo, ing Ginoo ariya, yaing minyete atagan king yato, inya, eya numano, king mitmong katuliran, sablang tao, kaya lang ukuman. Ipasyagyo ing makapagmulalang dapat na karing sablang bansa. Alleluia, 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 Alleluia. Manatili ko keng lugod ko, nga naning Ginoo, ating tula ko manatili kaya kayo. Alleluia, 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 Alleluia. Ing ginumantabe kay kayo. At kaya kaunti mo rin. Pamamasa king maya pabalita pangkang San Juan. Ligaya kaya ka, O Ginoo. I Jesus nga na karing kayang alagad. Nung makanano na kung liguran ng iba,
makanyan da kayo namang liguran, manatili ko king lugod ko, nung tuparan nyo ring utos ko, manatili ko king lugod ko. Antimonong makanano kong tutupad karing utos ng iba ko at manatili ko king lugod na. Sinabi ko kay kayo reting bage, baning tula ko manatili kay kayo at ing tulayo maging ganap. Ing mayap ng balita ning kay katang kaligtasan. Kapurian ka, O Kristo. Good morning po kay kongan. Maralas gagamitan de iting gospel tangeni king kasal uling tungkulya king lugod. Which is right. Gusto po ito. Gamitan niya ining ibanghelyo ngayni uling nga na ning apong Ginoo mikakalugod kayo. Antimonong makananura kong liguran. Pero akakalingwanda reng kakasal at ding makipagkasal king iting ibanghelyo namu kabud titimid ing lugod. Nune ing titimid na, ing emphasis na, tungkol ya king lugod amamentu. There cannot be love without obedience. Emo malyaring sabyan keng meto nga tao kaluguran da ka nung eka mamintu king tao nga ita. Ngana ning apong Ginoo nung tuparan nyo la ring utos ko manatili ko kanako. Antimonong makanano kong tutupad karing utos ng iba ko. Ing kamatayan ng Jesus king krus, obedience po yan. Ngana ning Joseph pa kaya munta ka king yato, magkasakit ka, mate ka king krus, uling buri ko lang iligtas ding tao, mementuya. Nganapin ning banal akasulatan, mementuya ang gaking kamatayan. Anyapin nung tunay tayang kaluguran ing apong Ginoo, ing Diyos, mamintu tamo kaya. Nung tunay talang kaluguran, ding atsuking otoridad, mamintuta karela. Nung tunay talang kaluguran, ding taong makapadurot kay katamu, asawa yaman yan, jowa yaman yan, pengari yaman yan, superior yaman yan, mamintuta mo. Uling ing pamamintu, ya, ing papakit tamong lugod, king taong aita. Talakad tamo po ngeni para king panalangin ding malda, at ing kekatang pakibat, o Diyos aginumi, pakiramdaman mo ing panalangin mi. O Diyos sa ginumi, pakiramdaman mo ing panalangin mi. O ikpang malugod, tunay mo keng liguran inyang binyeme ing kabukbuktungan mong anak, bang igapos na kami. Alilan mo't gawan, malugod ding may mut ming puso, ipanalangin ta keng Ginoo. O Diyos sa ginumi, pakiramdaman mo ing panalangin mi. O maligayang Ginong Jesus, pisanan me ing krus at may pako ka rin para keng kaming kaligtasan. Sopan mo keng mamusan, kareng keng krus, aldoldo, ipanalangin ta keng Ginoo. O Diyos sa ginumi, pakiramdaman mo ing panalangin mi.
O Espiritu Santo, inyang meteya para kaya kami keng krus i Kristo, binyene kaya ka ing mabilugayato, bang pasiglan me. Manuknangan ka at ituro mo kaya kami ing katutuan at ipakit nung makanano keng tunelugod. Ipanalangin ta keng Ginoo. O Diyos, sa ginumi, pakiramdaman mo ing panalangin mi. O lubos mayupayang Diyos, sopan mo rin kaya kaming pamuntok, bampisan metong da keka, lasakan mo rin sablang sagabal amanyagsag kaya kami at sisira keng pamiyutos ning metong at metong, ipanalangin ta keng Ginoo. O Diyos, sa ginumi, pakiramdaman mo ing panalangin mi. Ngeni, adwanta mo in sarili tang kapagnasan. Ipanalangin ta keng Ginoo. O Diyos, sa ginumi, pakiramdaman mo ing panalangin mi. Oy pamingat subanwa, biklat mo ring pasbol ning biye alanganga para kay kami, kapamilataning pamaglupig ning bugtong mong anak king kasalanan at kamatayan. Ding panalangin ay nagyag ng ipayabot mi keka ning banal a Espiritu, mipakibatan lasa kapamilatanang Kristong ginumi. Amen. Mipuri ka ginong Diyos ning meto sikluban uli ning kekang kayapan, tinggap miyo iting tinape adaraon mi keka. Tinapeng bunga ning gabon at pipagalaning tao ban para kay kami magawang tinape ning biye. Bipuri ang Diyos, kapilanman. Mipuri ka ginong Diyos ning meto sikluban uli ning kekang kayapan, tinggap miyo iting alak adaraon mi keka. Alak ay ba't karing ubas at pipagalaning tao, para kay kami maging inumaning kaladwa. Bipuri ang Diyos, kapilanman. Manalangin kayo ngeni kapatad, bandeting kay katamong daon, matanggapla arapaning Diyos, sibpang lubos mayupaya. Tanggapan niya sana ning Ginoy tingdaon karinggamat mo. Kingi ka puri ang poni kaligaya ning lagyuna. Kingi ka sa plalata mo at ning mabilog ng banal a kapulungan. O malugod ay pami, king kapamilataning pamakyabemi, king pangadaw niting banal a sakripisyo, papalyarian mo kaming mirakayanan, king kadyosan mo. Itiadwan mi, king kapamilatanang Kristong ginumi. Amen. Ing ginumantabeya kay kayo. At keka antemorin. Itasyo ring pusuyo. Makatas na la king Gino. Pasalamatan tayo, ing Ginu a Diyos tamu. Iti karapat dapat tampon matulid. Tunepin karapat dapat ampon matulid, ing pasalamatan dakang parati at numan karinoy pa, Diyos king alanganga at lubos mayupaya, kapamilatan ng Heso Kristong ginumi,
Ya ing amano mo at king kapamilatana lelangan me ing meto yatu. Inyang tinubod me ban maging talapagligtas mi katawan niyang tao king upaya ning banal ay espiritu at mi bayit king nuan a Birhen Maria. King pamanupad na king malmong kaburian at king pamitatag ng metong a banal a kapulungan para keka. Inagpanala ring gamat na king kamatayan king krus. Baning sintanganing kamatayan at ipakilala na ing pamanyubling mebye. Ulinita kambering anghel ampon ding sablang banal, babansag mi ing ligaya mo, king metong mong siwala, daralit mi, ngamingan pupuri. Banal, banal, banal ka o Ginoo. Diyos mayupaya, mit muyeng banwa, ating labwat, kingke, kang ligaya, Hosana, Hosana, king kakatas-katasan. Duan yung daratang, king lagyu, ning Ginoo. Duan yung daratang, king lagyu, ning Ginoo. Hosana, Hosana, king kakatas-katasan. Duan yung daratang, king lagyu, ning Ginoo. Duan yung daratang, king lagyu, ning Ginoo. Ikapining banaloy pa, ikaing sibol ning sablang kabanalan. Ulinitay panigapumi, itugtugme ing espiritu mo, antimo ing titipang ambun kareting ayen mi. Ban pabanala at para kay kami, gawa na lang katawan at daya ning ginuming Hesu Kristo. At tatandanan mi pa, kanitang benging mi pagtaksilan niya, at bayo na kusang loob dinaw ning Biena, king pamaylasa ampon kamatayana. Kinwane ing tinape, pe pasalamata naka at pinuri. Pira sune ing tinape, dinwang neiti karing disipulo na ngana. Kuanan niya iti ikayungan at mangan kayo kaniti. Uling iti ing katawan ko, amidawon para kay kayo. Makanyan mo naman kay batning apunan, kinwane ing kalis, pasibayo pe pasalamata naka at pinuri. Dinwang na iti karing disipulo na ngana. Kuanan niya iti ikayungan at minum kayo kaniti. Uling iti ing kalis ning daya ko. Ing daya ning bayo ampo na langanggang tipan. Ami bubu para kay kayo at para karing sablang tao. Ban kanita mi patawaran laring kasalanan. Daptan nyo iti king pamigaganak kayo kanako. Ing misteryo ning kasalpantayanan. Potang kakanan miya iting tinape. Potang miminom kami kaniting kalis. Kekang kamatayan ke kami ang papasyag. Hanggang
pasalamatan ka, kingke kang ligaya. Inyangening gaganakan mi o mapamakalulong ipa, ing kamatayan ampon ing pangasubli ng mebye, darawon miyakeka iting tinapen ing biye at ing kalis ning kaligtasan, layon ming pasalamatan keka, ing pepalyaryan mo kaming matampang talakad arapan mo at sumuyo keka. I kami ngan sanang misulusulo, king katawan ampon daya ng Kristo, tipuna na kami anting metong ning banal a Espiritu. Ganakan me oy pa ing banal a kapulungan mo, a makalaganap king meto yatu. Ban mi ganap ya king lugod, kambe ng Leo kalabing apat ing papami, i Florentino at i Pasiano ring obispumi, ding sablang pari, lalong-lalo na yapong Noli at yapong Mark Anthony, ding diakono at ding sablang susuyo, king kapulungan mo. Ganakan mula naman, ding kapatad mi, aminunanang pepainawa, king pihong kapanaya ning pangasubling mebye, king pakalulumo, idala mula at ding sablang mayango nabye, ketang masalang arapan mo. Pakaluluan mo kamingan, gawan mo kamingan karapat dapat magkamit king biye alanganga. Ban kambening nuan a Birhen Maria, induning Diyos, kambenang San Jose, ing esposo na, kambering nuan mong apostol at ding sablang banal, ami biyebye kalugod-lugod keka, king kekaban ding panawon, apurian, ampon paligayan da kasano, king kapamilatanang Hesu Kristo ng anak mo. King kapamilatanang Kristo, kambena ampon kayo, oy pang mayupayang tutu kagumning banal ay Espiritu, sablang parangal at kapurian, keka, manggaman king alangangga. Amen. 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 Mamintu karing penabilina ning Ginoo, pangadyan tayang ining panalangin kayang tiro. Ipami at sukabanwa, misambanyang ladyo mo, datang ke kami ing kayarian mo. Mi pamintuan ing lub mo, ke tisuli pantibanwa, ing kakanan mi king aldo-aldo, ibiya mo ke kami king aldo ngeni, at ipatawad mo ke kami ring salami keka, anti ing pamamatawad mi karing mi kasala ke kami, mangay mo ke paisaul king tuksu, nunay kabus mo kami king marok. Ikabus mo kami king sablang marok o iba, malugod mong ipagkalub ing kapayapan king panahon mi. Ban king kasaupaning pakalulu mo, mitimawa kaming parati king pamanalipaning kasalanan, at mikabyus kaming alang kasasagpulan, king sablang kaligaligan, kabang panayan, ampon pagsadyan mi, ing panyatang nang mit mong ligaya, ning talapangabos mi, i Hesu Kristo. Uling keka, ing kayarian, at ing kayupayan, amponing ligaya, manggaman king alanangga. O Diyos ay pami ing ginuming Hesu Kristo, sinabi na karing apostol na, ing kapayapan lalakwan ko kay kayo, ing kapayapan ko babiya ko kay kayo. E mula sana babalikdan ding kasalanan mi, nune ing pansinan mo, ing kasalpantayanan ing banal a kapulungan mo. Layon meng pamayapan ampon pisan metungan agpangking kaburian mo, ikang mabibye ampon magari manggaman king alangangga. Amen. Ing kapayapaning Ginoo mantabe sa kapilanman kay kayo. At keka, antemoren. Bakit taming may kakametong tamo king kapayapan?
Kordero ning Diyos, amilalakoking kasalanan ning yatu, pakaluluan mo kami. Kordero ning Diyos, amilalakoking kasalanan ning yatu, pakaluluan mo kami. Kordero ning Diyos, amilalakoking kasalanan ning yatu, ibiyam mo kaya kaming kapayapan. Nyoing kordero ning Diyos, nyoing milalakoking kasalanan ning yatu, mapalad langan ding mayaus kingapuna ning kordero. Ginoo, yak matampang tanggap keka, dapat ikasme nga mano mo at kumayot na. Meteya para karing sabla, banding mabibiyengeni, eno mabibiye para king sarili ra, nune para kang Kristo amete, at mi pasublian mi para karela. Aleluya. Manalangin tamu. O maganakang ibpami, mantabi kang mitmong lugod king balayan mo, at pagkalam mo king ding sablang milawok karing banal a misteryo mo, manatili lang mi babayo pamibyebye. Itiadwan mi king kapamilata ng Kristong ginumi. Amen. Ating pong note Kenny, correction, 7 a.m. ing departure bukas,
para king salapungan kandaba, nung nuka rin niya ma-install Father Mark Anthony Torre Carrion. Ulitan kepo, 7 a.m. departure from HRP to Salapungan, Candaba, 9 a.m. in installation ng Father Mark Anthony Torre Carrion Karin. Pasalamatan talapungeni ding secular Franciscan order, ding sablang individuals at establishments amig offer king kekatamong Marianihan para king Aldoyti. Kareng secular Franciscan order, dakalpong salamat kay kayungan. Inginu mantabeya kay kayo. At kekan timurin. Ito kuyo ring buntok yu para king bendisyon. Gino, bendisyonan ming balang metong kay kami ngeni. Maging mapaminto ke sana king kaburian mo. Kapamilatanan ning pamamintumi, karing taong kaluguran mi. Bendisyonan mo langan ding mag-birthday, ding mag-anniversary, ding mag-board exam, ding kapatadming ating makapasubaling pamangailangan at ding sablang masakit pakayapan monongan sana. Itiyadwan mi, king lagyo ng Kristong ginumi. Amen. Bendisyonan na kayo ng Diyos sa mayupaya at ding kaya kayong pamilya, ing Iba at ing Anak at ing Espiritu Santo. Amen. Ing misa mi daune, umetana king kapayapan. Salamat, King Diyos.